Ciula universo povas esti sen fina? Jen pensa experimento. Imagula universon reduktitan al du dimensioi. Cio povas nun movigi nur en la ebena nivelo. Ec en la du dimensia universo, nia vido alla profundo estas limigita. Ni vidas nur nian observeblan areon. Malantau tio, la universo teorie povus dauri sen fine. Malfacilas imagi, sed raketo neniam atingus randon. Sed ci povus ankau esti tutea lia, la universo povus esti kurba, kiella surfazzo de giganta pilko. Tiam gi estus sen lima, sed ne sen fina. La raketo iam revenus. Tia grandega curbezzo de la universo apenau estus eltrovebla en nia observebla areo. Fakte astronomoi ancorau ne trovis pruvoin pri tio.